Kardom kadoka via panta nang litumapan arleng chinela hinpen kardom pajurlo. Pini ke Jutangkuru Lunse Timung aphutakle chethan lunang. Alanglia phutak nili jongjong leka bonda pon kali nili da isi hinia kitab along alanglia phutak porhilong. La sinang litum ta alanglia phutak chini ingtung pulote la suwa video lang sita hinune. Tang te pader de pinpen pangcheng ik phit lunang. Karbi a Jutangkuru Lunse Timung 1942 aningkan Karbi Anglong Dilaujan Den Timung arong se pirthe hachilo. Halasu apor hutke Sipsagar district lang. Alanglis asar bura amen Kania Timung lapen asar pi amen Kajor terangpi. Alangli 1964 aningkan ahud LP School lapen 1965 aningkan ahud Chokihala ME School along si Thankuru asai claim. Alangli 1963 aningkan Sarihajan Hanjang Lengso Seva Kendra Pensi Matric Angding Chipaun. Ansi Golaghat Devraj Roy College along Dunlo. 1970 aningkan Difu Government College along Amen Chithap Dunsita Ison Sonni Katura Ajok BA Angdeng Bang Papleng Dun Unedatlo. 1968 aningkan Karbi Anglong District Council Kachari High School Sub Inspector Asai Klemlo. 1976 aningkan Sorkari Asai Cheodet Abhi Rat Chari Asong along Cherabdun. Lasu Angbong Penta 1975 aningkan Karbi Risu Adorbar Lapen 1997 Karbi Lamet Amei Dun Meipu Mandet Api 1999 aningkan Lapen 2001 aningkan Puthot Bangso Amei along Ameipu Mantulang. Alangli penang an akitab lapen lo Charlie akitab hei hui chap bang arpu endun pen pachunlo lamsai hirjir tomoso hei hui ta tok pen paklang dun. Alangli penang an kitok akitab angbong ke ham phang chari lapen Karbi aron ajutang jubat aputaksi kitok ke ong. Alangli kitok akitab penang ando lahai hui akitab amen thoi kiri hajong recho 2005 Karbi aron ajutang 1999 customary law choti choter kang thoktang angthe ser kahin langjang hemphu alamet Karbi ovelir rahep lam marjong Munjin Kangdir Lamet Pangrum Part 1 Part 2 Lapen Hanparwo. Lahei akitab kitok anparta School akitab Karbi alam pen kitok Karbi Textbook Committee 1975 pen 1977 aningkan Ameipu Mandun lang. Puthot ilitum alangli kitok akitab Karbi aron ajutang aphutak asap so chethan iklonang. Laso akitab Karbi akhei longri krehini along kedo hako pen rong rup hawar hapat kachari abisar kinder angtong pen kitok kipaklang akitab pini arni customary law pamanlo lake Karbi akheyapan kinangsot akitab lo. Puthot ilitum alangli kitok akitab choti chotar aphutak asapso kithipen chethan iklonang. Lasu akitab jokta Karbi akhe hako pen aron ajutang along kecho kijun chingki chethan hei huita isi si aron pen si kepadam puang thek ithan.
Munjin kindar pua kitab alongta lason thak haku ki kesu ki un e ahut non ason dowai daru ki ave habit atheng pi theng phang angkur apholong arvo arikang hei hui pensi kesu kachilang aphan ke enpon lasi la hei adowai munon phi akai aphan anta chini nangji lapen ke misen adowai pu chini lo Charlie alo lamet pangrum akitab alongta penang an karbi alamet aputhak kachini ake joydo alang linon amat ke Karbi Language Development Board along a chairman manbom lang tang teni lila so video bangke ladak an seing ton ikpo La penili ke paklang a video along pini chokchea sondu pusita dia iktha tang temo puthoda video long le chetong ikthulo nang do me thakme